Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó? Rohingya zati baf báiyain bála asó né? Alhamdulillah, añí bála así. Onorár muúntu emarjensi kessú hotá hoibólla aiccí báiyain, cúkuriya. Toi ehón Arkanor mazé bóle ceasefire ór, Mog bagi loi Arkan Rohingya Salvation Army loi de asé tará milamici gorí dibálla Amerikattú delegation uggúa de feçaiyé. Toi yiánor babote onoráttu hotá fúnte mone hoó de óile onorá YouTube ot zo, yiántu uorttú profile or mazé YouTube or link asé. Eçé añí cúndor gorí buzái di, YouTube or mazé lamba gorí buzái no fari hísabe onoráre hóbor hoibólla aiccí de zo. Toi eçé bóle Arkan Rohingya Salvation Army r manúic aiccé enkor. Toi de asé Mog bagir zibá niki delegation aiccé, ibá bóle de asé. Toi kessú hotá tará hoiyé de, honilla goillé tuáñra cánti ói zaibá de, maramari no goríba de. Inor babote bóle kessú hotá tará eçé hoiyé, hoiyé de hín de asé añí eçé YouTube or mazé, YouTube or live or mazé bála gorí óre, cúndor gorí óre buzái di. Onorá zodi fúno de murubbi ókkol tákile híyantu profile or mazé sim marile mattor eçé BDB lob faiba, aziyar BDB. Toi onorá yían mazé zaiyóre cúndor gorí só, hálot honilla gorí óre gorédde yían. Toi kiyólla ibá planning ibá loiyé de yían añí onoráre buzái di, ya Amerikattú foóila Bangladecóttu miliyóre ki goijjíl, miliyóre de asé Arkan Army re de asé corridor goríbolla de asé, mal samana diya forer buli hoi modot goríbolla híkka uggúa sail, híba gorí no fare. Tóile ya Háfez Ataulláre dóri felaiyé, dóri felaiyóre baade ya lamar gúnore engori dhahailé no zar, ítarare de asé ettefak óite hoilé no, no, Bangladecór mazé dhahailé tará dola no óibo de yían tará hoi faijjé. Tará ya hondilla goríyore tará mani muúmikká zaiyóre manúic ar hodún asé de añárar Arkan Rohingya Salvation Army, inore hom fikire dóribo de hínor babote añí eçé hotá hoiyí, onorá cúndor gorí buzí faribá. Zodi faro de óile meherbani gorí Allar waste tuáñra yían mazé zaiyóre fura koume zatiye baf báiyain de onorá eçé zaiyóre só hálot fúni faribá, cúndor gorí fúni faribá. Toi itará planning loiyé de Arkanor mazé kessú báiyain asé de hínoré yó dóngco gorí dibálla fikir loiyé de, házar Mog bagi loi só mili, Rohingyar leader só mili, Rohingyar leader loi Bangladecór kessú manúic loi miliyóre ham ibá goríbolla saádde yían. Tóile hétolla báiyain añí onoráre clear goríyore buzái di, YouTube or mazé tuáñra YouTube or profile ot zaiyóre cúndor gorí yíantu só no. Cúkuriya gorír, bec kom óile maf gorí diyó. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.